What's your question again, please? How do fabrications come from ignorance or delusion? And how does name and form arise from fabrication? Star delusion. In Pali term, we call moha, delusion or ignorance. Doesn't know the truth. Doesn't know the truth. Doesn't know the realities. Knowing the wrong thing. This opposite with the wisdom. Mostly we understand easily about craving. Easy to understand about just hatred, anger. Very hard to understand for the delusion. Delusion is the control everything. We have 10 kind of star mental defilement. Delusion is the chief. Someone having craving, anger. Why? Because of delusion. Because of this delusion. That's why we need to practice meditation to understand the truth. Understanding is the wisdom. When wisdom arises, no delusion. No delusion. When we practice meditation, our mind wanders a lot. Think many kind of things. This is called delusion too. Doesn't know the truth, doesn't know about this object of meditation. We try to focus our mind on our breath, in and out. Or try to focus on our abdominal movement, rising and falling. Just forget to focus on my object meditation. Forgetting is the one we call delusion too. Forgetting is delusion. Our mind is the fly. So many distractions. This delusion doesn't know the truth. Think about and go on and on and on. That's it's the chief of this mental defilement. Someone to do some unwholesome action, say the bad word, make the wrong decision. It's the delusion. Because of delusion. Delusion is control everything. But this delusion just only Arhat who gain the full stage of enlightenment be able to get rid of this delusion. Except this Arhat, everyone has more and less. Even who gains the third stage of enlightenment become non-returner, still have some kind of delusion, some forgetting, some wandering mind.
This we call this the delusion, or the term we call, some we call moha, some we call avijja. See, in the law of dependent origination, the Buddha explained about avijja paccaya sankhara. Because of the delusion, as the mental formation and cetana, volition activities that arises is based on delusion. Based on delusion. It's the biggest enemy. This inner enemies. It's no delusion, with no craving, no anger. They always associate with this greed and anger. See, when you have craving, anger, we will not understand what's right, what's wrong, because the delusion. Delusion, like the boss, controls the behind. So what someone do some unwholesome action by deed or by speech because of this delusion. What do we have to do? Try to be aware of what happens this present moment. So we need the awareness. We need the awareness, especially when we practice meditation. We try to see what happened to our body, what happened our sensation, what happened our thought this present moment. Try to be aware of that. When we see this something, this aspect we see mind and matters. As I used to mention about, we call mind and body. It's not a body. You see the body or head or hand or leg, back, stomach and so on. It's the concept. It's not the right way to see. What we have to see, we see is the realities. Reality is the four great essential elements. You see the hardness, softness, we see the heat or cold, we see some moving, stiffness, cohesion, fluidity. One of those. This we see the nature of this matter. That's the one we should see. Who see that is the wisdom see that. If we not see this the four great essential elements regard about this the body, you will not know the truth. It's the delusion. That's why we practice meditation. It's our object of meditation, especially we practice insight vipassana meditation. Our object should be mind and matters, should be realities, not supposed to be concept. That's why we try to focus our main object of meditation, rising, falling, abdomen, or breathing, breathing out, this element. You see, you know you're breathing in, you know you're breathing out. This means you see the truth. It's the wisdom. It's the wisdom, non-delusion. So, if you forget, still focus on that, your mind still wander, that's become delusion. That's why what we need to do, we need to practice. This what we call bhavana. Bhavana is try to practice and practice again and again. This is called bhavana. It's not only one time, one day, 1 month, 1 year. It's the rest of our life. So we need to practice
this meditation to see the truth. When we see the truth, seeing the truth is the wisdom, no delusion. You see the truth for 1 minute, this means you'll be able to eliminate this delusion 1 minute. So we need to practice again and again. So it's like our inner enemies. Inner enemies, they be with us many lives. So we need the awareness. Otherwise, we will be under this delusion, become slave of this mental defilement. So we need to practice meditation. So even though we cannot remove it, we try to reduce it. We practice meditation for 1 hour. At least we be able to focus on the object of meditation for 10 minutes, for example, 10 minutes. This means you reduce your delusion for 10 minutes. So that's why, not satisfied with only 10 minutes, keep practice. And 11 minutes, 15 minutes, 20, 30 minutes, and so on. Try. We call bhavana, develop our mindfulness, concentration, and wisdom. Just try to be mindful all the time. It's not only sitting, try to be mindful all the time. And you will see the physical activities and arising the spirit. You see, you know your feeling, pleasant feeling, unpleasant feeling, neutral feeling, arise one after another, and you see the mind. Sometimes you forget. To forget just to forget. Just you realize that your mind wander. You just label it wandering. You know it's the wandering. Your mind start wander. You know it's the wandering mind. Stop at despair. See that? So sometimes we need to focus on the object of this meditation. See the object of meditation of mind and matter is the arising the spirit. Sometimes return to the mind. The knowing mind also, knowing the object one after another. You can see this impermanence of your mind. So both, So this mainly when we practice meditation, we try to reduce our greed, anger, delusion, especially delusion. Just try to be mindful and practice. You see the truth. Seeing the truth is the wisdom. Whenever wisdom arises, no delusion at all. When no delusion, is no craving, no anger, and you will gain peace here and now. See that? You will gain peace here and now because you knowing the object arising the spirit. You practice that, you will gain peace. As not only gain peace, you will gain wisdom too. You see, everything just comes and go. So all of you, just try to reduce your delusion by practicing meditation. Try to be aware of what happens to our body, what happens to our feelings, our sensation, our emotion, what happens to our thought. And then you will see everything just come and go, arising the spirit. It's uncontrollable. This means you see the truth. This wisdom is the
arise. So we need, instead of delusion, we need wisdom. How to gain wisdom? How to reduce the delusion? Just practice this meditation. It's nothing else. So all of you be able to practice meditation, be mindful all the time as much as you can, and be able to reduce this greed, anger, delusion, and gain peace and happiness. ความโลภนี้นะความโลภนี้เป็นหัวหน้าใหญ่ของกิเลสทั้งหลายนะความโลภเป็นหัวหน้าใหญ่ของกิเลสทั้งหลายนะกิเลสมันมีถึงข้อใหญ่ๆ10ประการความโลภก็เป็นกิเลสความหลงความโกรธก็เป็นกิเลสความหลงก็เป็นกิเลสความยึดยิ่งถือตัวก็เป็นกิเลสความเห็นผิดก็เป็นกิเลสความฟุ้งซ่านก็เป็นกิเลสจิตใจไม่มีความละอายไม่มีความเกลียดโกรธต่อบาปก็เป็นกิเลสไม่มากมายตามเรียกมีถึง1,500นั่นแหละแต่ว่ากิเลส1,500ตัณหา108ก็ถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติเราก็เป็นทาสของกิเลสไปเราทำอะไรไม่ดีพูดอะไรไม่ดีคิดอะไรตัดสินใจอะไรไม่ดีก็เพราะอะไรเพราะความหลงเราไม่รู้สัจธรรมไม่รู้ความเป็นจริงก็จะทำอย่างไรทีนี้เราก็ต้องปฏิบัติธรรมถ้าเราปฏิบัติธรรมเราจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเราก็รู้อะไรดับไปเราก็รู้เมื่อรู้ถึงความเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปนี่ก็คือปัญญาเมื่อปัญญาเกิดความหลงก็ไม่เกิดโดยเฉพาะเวลาปฏิบัติธรรมจิตใจของเราก็ฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านก็เป็นความหลงแทนเราจะปฏิบัติธรรมน้อมจิตน้อมใจกำหนดรู้ในองค์กรรมฐานของเราก็ลืมความลืมก็จำไว้ก็ความหลงเหมือนกันความลืมก็เป็นความหลงเหมือนกันความฟุ้งซ่านก็เป็นความหลงเหมือนกันเราก็ไม่รู้สัจธรรมความเป็นจริงอันนี้ก็ความหลงเหมือนกันนะเราไม่รู้เราต้องรู้สิ่งที่มีจริงถ้าเราไม่รู้สิ่งที่มีจริงก็คืออะไรรูปนามขันธ์ห้าถ้าเราไม่รู้รูปนามรู้ไปอย่างอื่นอันนี้ก็คือเป็นความหลงเหมือนกันนั่นแหละความหลงเพื่อให้ไม่เกิดให้ความหลงเกิดขึ้นจะทำอย่างไรทีนี้เราก็ต้องปฏิบัติธรรมเราเกิดความโลภขึ้นมาเพราะอะไรเพราะความหลงเป็นหัวหน้าอยู่ด้านหลังเบื้องหลังความโกรธเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะความหลงนั่นแหละก็ทำให้เราโกรธได้ก็เป็นหัวหน้าใหญ่ของกิเลสทั้งหลายเราก็ต้องจะทำอย่างไรทีนี้เราก็ต้องพยายามจะบรรเทาความโลภนี้ได้จริงๆก็ผู้ที่ไม่มีความโลภก็คือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นอกจากพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็แม้แต่พระอนาคามีบุคคลก็ยังมีความโลภบ้างอยู่มากกับน้อยย่อมมีกันทั้งนั้นในชีวิตประจำวันของเราที่มีความโลภความโกรธก็เพราะอะไรเพราะความหลงนี่แหละเมื่อความไม่รู้ว่าเกิดความโลภความโกรธไปจะได้รับผลอย่างไรเพราะไม่รู้ถึงสัจธรรมไม่รู้ความเป็นจริงก็เลยมีความโลภขึ้นมาความโกรธขึ้นมาก็เพราะเราทั้งหลายก็ต้องปฏิบัติธรรมเมื่อปฏิบัติธรรมเราก็รู้อะไรเกิดขึ้นก็รู้อะไรดับไปก็รู้เช่นว่าเรากำหนดดูลมหายใจเข้าออกแล้วพองหนอยุบหนอหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ท้องพองขึ้นรู้ยุบลงไปก็รู้ภาวนาไปรู้ไปเรื่อยๆไปนี่เรารู้สัจธรรมความเป็นจริงมีแต่เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปตัวที่รู้ก็คือปัญญาเมื่อปัญญาเกิดความหลงก็ไม่เกิดถ้าความหลง
เกิดปัญญาก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นให้ต้องมีปัญญาเพื่อให้มีปัญญาจะทำอย่างไรทีนี้ก็ต้องมีสตินำหน้าต้องมีสตินำหน้าขาดสติก็ขาดปัญญาเพราะฉะนั้นต้องมีสติตลอดเวลาเรียกว่าเจริญสติปัฏฐานเนี่ยให้มีสติตลอดเวลาเมื่อมีสตินำหน้าไปปัญญาก็ตามความหลงก็ไม่มีโอกาสจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใครท่านทั้งหลายพยายามในชีวิตประจำวันของเราให้มีสติประกอบอยู่เสมอถ้ามีสติประกอบอยู่เสมอก็ความหลงก็ไม่มีโอกาสจะเกิดขึ้นถ้าความหลงไม่เกิดเป็นไงบ้างจิตใจก็พอไม่เกิดความโลภความโกรธความหลงจิตใจของเราก็สงบนะกิเลสก็สงบก็มีความสุขไปเท่าที่เราปฏิบัติได้ก็เราปฏิบัติไป1 ชั่วโมง60 นาทีจะอาจจะสงบสัก10 นาทีก็ได้ก็มีความสุขความสงบ10 นาทีไปต่อไปก็ภาวนาไปเรื่อยๆให้ได้เจริญขึ้น20 30ขึ้นไปเรื่อยๆไปเพราะฉะนั้นว่าการภาวนาก็ต้องทำอยู่หนึ่งทำอยู่บ่อยๆทำอยู่เรื่อยๆเราว่าภาวนาทำครั้งเดียววันเดียวอาทิตย์เดียวเดือนเดียวปีเดียวไม่ได้แล้วทำตลอดชีพไปไหนใครท่านทั้งหลายพยายามไปกำจัดความหลงนี้พยายามเจริญภาวนาก็ให้รู้ถึงสัจธรรมความเป็นจริงให้ท่านทั้งหลายให้มีความสุขกายสุขใจก็ให้สมความปรารถนาให้มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกท่านเถิดต่อไปจะได้กวดน้ำรับพรกันนะยะเดวาริวะบุราบริบรินดิสาคารังอิวะมิวะอิโตทินังสัพพิสังบากปติอิจิตังบดิดังตุมังคิบามิวะสมิจจตุสัพพิปุเรนตุสังกปาจันทุปนรสโสยะธามณิโชติรสโสยะธา